Oye dok ajolwu i Lakwed TV odoco kun an ladit Ben atye ka kelo botwu caden man lok ma dong dano oloko kun nongo gimiyo caden i kom teko pa Lubanga ma en otiyo kwede ki Brian ci ocito ci loko kwo ma meggi man i yo me nicango dok bene i yo me nigonye. Obedo wang angwen. En wan angwen-ni kingolo ni wadoki i dwe ma abiro gin apar eka wadok kwede ada wadugu ka wadugu wa i nino aparabic me dwe me angwen kalulu tye laka ca nongo ka ao i lega kany kicel oo en nino aparabic-ci ma kalulu tye-ni lamera mo owacca wai min ot Wun wutye wugamo yat-ti, cwiny otelo ni wun wucit ka lega. Gilego i komwu pi jo ma mwonyo yat two jonyo. An aweko aa ka kumeno an abibedo namba acel. An yat pud dong aolo ki mwonyone ma acak mwonyo yat ma kipima kwede pim me nino acel-li. Acako pimme i mwaka alip aryo ki aboro en aye owaco wa in dong nongo itye ki two do aweko an pe angeyo arweny kakenyo pe abedo ka rwate ki ngo omi kony ite cako dong miyo en ngo cepirin en wacako mwonyo. Obedo dwe ma abongwen nino pyeraryo ci an acako gamo ki iye mwaka alip aryo ki aboro an ada obino omiyo cwinywa ma lego bene maber jo okene cako ngok cako time nining an pud abedo mot. Ento ca ma tye cwiny ocako ole kite ci aweko an akato woko ci akato woko ci acito acung naka wa ki i dakika acel-li ento jo okene dong weng guputte ki nyut ka ma dong wadungu nino obedo nino apar bicel awek en yat eni ma jwi wa mwonyo-ni. Amwonyo yat kicel nino aparabicci odiko pien kacaba acel en aye gitye wan wamwonyo ki yat enoni. Ode nino aparabicel en me dwe me angwen ma dong walego-ni amoko tamma giliyena wa ocako ceng atin yat me RB pe abiketo i doga twal i nying Yecu pe abiketo i doga atyeko giko dong tin dong atwero wa ki tekone weng wa ki ngone weng atingo acito aonyo i many pe amito amwonyo nyige acel. Ki i ot yat ma keto kikwano inongo ni nyige acel en nino apar abicel ducu ocako nino apar abiro ocito kwede malo paka dong angwen otum moko tamma i dwe me abic pingo an kong obed ki cabit aryo ka wacito wapim remowa ci abedo nino aparadek dwe ceng aryo me dwe me abic en acako akwanyo ki remona ca ma akwanyo remona ma in te ibedo, abedo ocako nyuta ma rijal odwogo wa in dong imwonyo yat-ti kwero wa pe amwonyo wa i kor wa luot ko mwonyo yat-ti wa laot ni dong to en itwoni ento an pe amwonyo two pe i koma gin awaco ki daktar kumeno en te cako waci neno gini ka twoni tye nyuto makwar. Ka onyuto makwar nyuto ni tye man eni remo tye maleng in idoke imoko tam icoyo wa waraga ne dok idok i dwe madii dwe mabor neka apar adek ngoli kwede adek dok ikwano jali pe dong igik gin enoni alako adwogo ada abedo awaco cente transport me cito kany pe anaka Anongo ngo kabedo mapol an acit kwede pica ka ma guwaco ento kit ma oo wa i dwe aboro nongo Lubanga omiyo centena anongo acito an ada adwogo gang wa i cawa-ni watye ka medde moya ki lega ma apwoyo yomcwiny ma Lubanga omiyo iwa ki kit oketowa wa lakonywa obed dong ma tye ma konyowa ongoko ma pud peya wato ki i two jonyo gamente obedo ka konyowa naka wa oo wa i kare-ni. Adwoko pwocce bot Rubanga namba acel en mucweyo polo ki lobo wa ki wan watwero akota bot lapwonnye Brian ma Lubanga ongoko ni wubino wunongowu nongo pud wutye jami weko wucobbe en aye ocakke dong kano wa i caba-ni agiko mwonyo yat nino apar bicel me dwe me angwen. Wa i caa ni wa yat pe doga ci atye kwede eni wa gin mo keken peke wa cit mo mugoya bene peke kor malaria mo aye otime ni kicito kipimo kinongo ni malaria tye i koma ka ada wilo yat me alip aryo 500 obedo nyige 29 ma ni kwa otemi. Ki panadol me 500 obedo nyig apar omedo ki en ki 50 en yat ma angeyo ni amwonyo atye kwede i koma en pud agak eno jo ma owiro Lubanga omedde ki gum. Man en aye deyo pa Lubanga ma en oketo maber dok oketo bene maleng i kom latinwa Brian Okello ma en tye i kabedo me nwoya. Omyero wapwo tutwal Lubanga iye pien ni Lubanga miyo i yo mapapat. Rwot omedde ki gwokowu.